Phai in rak tlungmi a si ve i phai ah zei bantuk harnak dah an ton timi a voi kan chim ve nak si lai. Phai i harnak kan tonmi hi inn thum a kan ṭhumh piak i a kan hrawhhral piak. Cun kan leikuang lei hi eka panga hrawnghrang a kan hrawh piak. I cun kan Hakha tlawn lam hi hlei hlei hnih kan ngeihmi kha a pumpi tlau in tlau dih. Cun kan lam zong cu a minmi lawng te si i nihin kan tlun hmanh hi harsa ten thing rak in a tlung a kalmi kan si. Mah cu ka khua i kan tonmi. Cun atu i inn thum a rawkmi cu zeital an chuah kho ma an lak kho ma? I inn thum inn thum a tangmi hi cu inn thum a rawkralmi hi cu Vai ah a ṭhumh lawng kha a ṭhumh i khuami nih nan ṭheh dih oh ṭheh ding in kan timhtuahmi si ti. Mah hna cu tak ka dan um chungkhat sinah Oh chungkhat sinah um oh. Oh eh chungkhat sinah um mi paoh ei si ko. Oh si si si. Vei ta a him kadang pawl tan him pa ma dan lo kadang ti tikah khuadang khuachung dang Khuachung dang mi ti bantuk an him tiang cu. Oh eh si seh phai thawng kan theih mi si. Lawm.